Dwesh nezidweshakazi ndibuyile kwakhona. Hayi loo nto andibuyi kwezi ntsuku ndikhawuleza ndibuye. Namhlanje ndibawela sithethe ngantoni? Ndifuna uthetha nabantu abanyangayo, amagqirha ke ukutsho. Kucebisa nobonisa bethunana. Andithi ndazi bhetere but ndicinga into yoba kwezi nto ndizazithetha omnye nomnye naye angakha afunde nto because nam ndandicinga uba ndiyazi kodwa ezinye izinto ndizifunde laa nto kuthiwa uhamba kubona. Ndizifunde ngohamba nokubona. Ndabona into yoba ulwazi oluncinci luyingozi. Ndifuna uthetha ngale nto yoba iyakwazi ukuthi wena uligqirha unyangwe, mandithi umzekelo eSisekayi, kwenzeke udingwe emzini oseTranskei. Abanye ke bazawukhubeka xa ndibiza la magama akudala ibe ngathi ndiyacalucalula. Into kunayo mna ndifuna nje umntu acacelwe ngeengingqi ezi. eSisekayi leli cala lakwaNgqika. Icala ke ndibala apha Qonce, Monti, Ngqushwa, Dikeni, Bhofolo, we understand, uyoqabela itsho koomaSomerset. Uyayibona le nto ndiyithethayo. Then iTranskei ndibala uGcaleka naMabomvana. You understand? Transkei ndibala oCofimvaba, Lady Frere, Ngcobo, Tsomo, Ngqamakhwe, ukunyuka ubheke eMthatha, Mqanduli, uyotsho ke ngoku kwaBhaca, Mount Fretsolo, uyotsho kuQumbu. So sondela ke ngoku kwaZulu. Uzawuqwalasela isizathu soba ndizama uyicacisa okanye ndicinga uba omnye nomnye uyadinga uyiva le nto ndiza kuyithetha. Yinto yokuba unyangwe wena kule ndawo unyangwe kuyo and ukhule ulibona isiko lengingqi okhulele kuyo. You understand? Awahluki kakhulu mos amasiko ethu ngoba siyathanda ukuthi kanti xa sihleli kuloo lali, you understand, ithi kanti amabhele namakhonjwa, you understand, ndizama ukuthi ufumanise uba amamfengu ahleli, you understand, ngamamfengu kakhulu kweli cala. Ufike eXesi, kwiilali zaseXesi, ufike ngamagqonukhwebe, you understand, njalo njalo. So ufike isiko lenu lubufana ngokwengingqi, indlela yokwenza ke ukutsho. Umzekelo, uzawufumanisa into yoba thina phaa, mna ndizawubala ke apha eTyhume isikakhulu nokuyoqhina eQonce. Uzawuqwalasela into yoba ezethu iintlanti azinayo ipali, laa pali kuthiwa lixhanti eliba sesitikini ebuhlanti. Laa pali kubotshelelwa kuyo inkomo ayikho kwawethu amakhaya. Thina ezethu iimpondo sizixhoma apha esangweni kule pali lapha ngasesangweni okanye kwipali eme ngasemthonyameni phaa ekupheleni kobuhlanti straight nesango. You understand? But uzawuqwalasela into yoba kwezinye iindawo ipali ixhanti iba lapha kanye esitikini. You understand? Ziyakhonfyuza ke ezaa nto xa ungumntu iliso lakho ongalivulanga okanye ungekho open-minded, okanye ungaziphi chance yopopola isiko, ufuna ukwenza ngesiqhelo, ukwenze le nto uyiqhelileyo okanye wenze le nto udla ngoyibona kokwenu nakule mizi izalana nakokwenu. Uzawufika kweminye imizi bakhupha amehlo and bakhubekisa into yoba abazazi bona ezi zinto uzifunayo okanye ezi zinto uzicelayo because bona bazi ngale ndlela bazi ngayo. And ke futhi ungazufika utshintshe isiko labantu okanye isithethe nengqiqo yabantu ngendlela kufuneka ngoku kuthathwe le yakho, because into engenzi sense
abantu abakhule ngayo ayizukwazi ukwenza isensi xa kukho wena. Ayirongwanga ngaphezu kokuba ingeyondlela wena oyiqhelileyo. Mandenze umzekelo, ndakhe ndayosebenza ecofa imvaba. Kusecofa imvaba ne kulo gqabi. Sakhe sayosebenza ecofa imvaba. Xa ndifika ecofa imvaba, first time ndiqonda uba okay thina siqhele ukushwamisa mos. Xa ushwamisa inkundla uyagalela umqombothi phaa emthonyameni, you understand, mqombothi, insipho, icuba, njalo njalo, you understand, phambi koba umzekelo kushwame umgulo okanye kushwame ikhaya. So ayinamsebenzi ke noba ipala ayikho, but uyawazi uba umthonyama uba straight nesango. But uyayazi uba kweminye imizi su-assume into yoba umthonyama ustraight nesango lobuhlanti. Kweminye imizi iyakwazi ukuthi umthonyama usekoneni yobuhlanti, ayiyo le ndawo wena. Funeka ubabuzile abantu into yokuba bashwamisa phi, basikoza ndawoni apha kobu buhlanti babo. Futhi ukuze uyicwabe kakuhle le nto sukwenza ngokwakho. Make sure into yoba xa kufuneka kushwangisiwe, umntu ekhaya ongoyena mntu uphatha isiko lalapha mayibe nguye oshwamisa. Ndikhe ndibukele mna ufike amagqirha ezishwamisela wodwa, kungekho mntu ekhaya. Ngubani othethayo xa kushwanyiswayo? Uyayiva le nto ndiyithethayo? Xa kusikozwayo kaloku kufuneka ilizwi lalapha, umntu walapha, uyayiqonda. And ke ngoyena uzawuyazi ncakasane indawo abashwamisela kuyo. Ewe ikhona into yoba ufika emzini kublank, isiko alaziwa, mhlawumbi liyaqala njengoba kufika wena. La apho ke ngoku you give guidance, you understand, ibe into eqalayo. Kodwa ikhaya elihleli lizenzela linendlela yoqhuba, ufike wena ucinga uzawutshintsha izinto. Ndithi ke ndafika kulo mzi, abayazi kwale nto yoshwamisa inkundla bona, abazazi ezo nto, you understand. But ke senze ke ngale ndlela thina ndandisaqala unyanga ngoko, ngale ndlela thina sicinga uba yiyo. Ndothuka into yoba mani naba abatata kuphinda kube kwiimbiza ngoku phezu kwalaa ndawo besishwamisele kuyo, you understand. Iziko labo alikho sesizikithini sobuhlanti, iziko labo lakumlalisa ekoneni yobuhlanti, yabo. Kwabekwa imbiza phezu kwale ndawo thina sicinga into yoba yile kumele uba kushwanyiselwa kuyo. Xa siba-understandisa, abayi-understandi kwale nto, abazinoboni noba bamoshe ndawoni. Instead wena qha ubenzisa into abangayaziyo. Fumanisa into yoba kaloku kwezinye iindawo, umzekelo, endaweni yogalela phaa phantsi, bona baba nalabhekile, kuthiwa ibhekile yomthunzi. Yile labhekile kuphunywa nayo endlini enkulu xa kuyiwe ebuhlanti, ifike ibekwe phaa entla. Mna ndicinga into yoba bayashwama abantu abadala ngalaa mzi kulaa bhekile njengoba ihleli phaa. Ayiphathwa mntu laa bhekile. Phinde xa kungeniswa inkomo, umzekelo, iyangena nayo. Xa kungenwa endlini, kubuyelwa endlini, iyangena. Xa kuphinde kuphunywa ngengomso kuyophekwa, masithi bekuwa inkomo ngezolo, kuphunywa nayo, kuphinde kubuywe nayo emalanga. Xa kuphinde kukhutshwa le nkomo kusasa kuyohlatyelwa, iyaphuma nayo. Xa kuphinde kubuywa iyangena de kube kutshiswa ithambo. Ityiwa ke ibhekile yamakhaya, ityiwa likhaya ngosuku lokugqibela. Bona indlela abashwamisa ngayo, and ayizutshintshwa nguwe ngenxa yento yoba wena uqhele ngale ndlela uqhele ngayo. Ndizama ukuthi siyathanda ngelinye ixesha ufuna uenforsa le yaziwa nguwe, uyandastand. Ifana negqirha eseliqhele ukwenza, uyandastand, apha ebugqirheni afune umntu utshintsha ke ngoku isiko lako kwabo ibele lesigqirha. Kanti ikhona indlela yakokwenu yokwenza, ayizudube yile wena wenza ngayo apha ebugqirheni, uyayiva. I think ndizawuza no-part 2. Minintsi imizekelo endinayo apha engqondweni endibawela into yoba siyiqwalasele.